Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Titiang mawasta Ketut Samiasih, nomor absen 17, kelas 8A, saking SMP Negeri 1 Atap 1 Sawang. Jagi maktayang puisi Bali Anyar sané mamurda Mémé olih Madé Sanggra. Mémé, mangkin wau titiang uning sapunapi pisaran mémé miara titiang. Saking kantun taluh, sasampuné tutug wulan, mané ngarod asasambat. Uripé magantung bok akatih. Mémé, titiang éling, titiang budal saking mapalianan. Babak belur, gelar-gelur. Mémé ngipih ngasab cendana, ngolésin tur mapasihin.